Donc maintenant, on va voir en quoi la théorie de Freud a été différente de la théorie de Lacan. İşte şimdi Freud'un teorisinin Lacan'ınkinden ne noktalarda farklı olduğuna bakacağız. Puisque Lacan est parti de la théorie freudienne, Lacan, Freudyen teoriden yola çıkmıştı. Et il a aussi apporté quelque chose de radicalement nouveau sur un point sur lequel Freud s'était arrêté. Freud'un öğretisini ilerleyip durakladığı belli bir noktadan yola çıkmıştı. Donc, quel est le point sur lequel Freud s'est arrêté? Freud'un durakladığı o nokta neydi? Neresiydi? Il a buté sur le point du roc de la castration et de la fin de l'analyse. O, kastrasyon kayası noktasında duraklamıştı ve analizin sonu konusunda bir duraklamaya uğramıştı. C'est-à-dire qu'il a tenté de définir une femme en rapport avec le fait qu'elle n'a pas le pénis et qu'elle le revendique. Bir kadının penisi olmaması ve penis üzerinde hak iddia etmesiyle tanımlanmıştı. Voyons voir comment Freud décrivait le complexe d'Oedipe de la fille. Şimdi bir kız için, kız çocuğu için Ödipus kompleksini Freud'un nasıl tanımladığına bakalım. Quand la fille s'aperçoit que le garçon a le pénis, elle le revendique. Et elle abandonne la revendication phallique quand elle passe de vouloir avoir le pénis à vouloir avoir un enfant du père, suivant une équation symbolique. Kız çocuk kendisinin bir penisi olmadığı ama erkek çocuğun bir penisi olduğunu fark ettiğinde önce bunun üzerinde bir hak iddia eder, benim de olmalı. Ama daha sonra bu hak iddia etmeyi bırakır, bu fallik hak iddia etmeyi bırakır. Ve bir penise sahip olmak yerine onun eşdeğeri olan bir çocuğa sahip olmak fikrine ilerler. Donc, on voit bien que Freud, il s'est inscrit dans la logique du phallus. İşte görüyoruz ki Freud, fallusa tabi bir mantığın içindedir. Fallusla ilgili bir mantık kurar. Qu'est-ce qu'une femme? La définition d'une femme, pour Freud, c'est en rapport avec la revendication phallique et l'acceptation du renoncement. O zaman Freud'un kurduğu fallik mantık, fallik bir hak iddia etmeyi tanımlamakla başlar. Fallus üzerinde bir hak iddia etmeyi tanımlamakla başlar ve onun olmamasını, onun kaybını kabul etmekle devam eder. Mais on comprend qu'avec cette logique phallique, Freud ne pouvait pas concevoir la fin d'une analyse. Ama işte Freud'un kurduğu bu fallik mantık, onun analizin sonunu tanımlamasıyla ilgili bir sorun yaratmaktadır. Car jusqu'à quel point la femme peut renoncer au phallus? Comment considérer qu'elle a renoncé au phallus suffisamment? Fallus'tan feragat ettiğini, ondan vazgeçtiğini bir kadının ne noktaya kadar iddia edebiliriz ki? Quand est-ce qu'on peut dire que c'est la fin d'une analyse pour une femme? Ve bundan vazgeçmenin, analizin bir kadın için sonu olduğunu nasıl iddia edilir? Et pour un homme, la question se pose de la même manière. Bir erkek için de bu soru aynı şekilde sorulmalıdır. Jusqu'à quel point on peut considérer qu'un homme s'est suffisamment soumis à la castration et que c'est la fin d'une analyse? Bir erkeğin yeterince kastrasyona tabi olduğunu nasıl iddia edebiliriz, nasıl bunu kabul edebiliriz ve bunun analizin sonu olacağını nasıl söyleyeceğiz? Donc on comprend que Freud est buté sur le point du roc de la castration en le mettant en rapport avec la fin de l'analyse. Yani analizin sonunun kastrasyon olduğunu söylemekle Freud bir çıkmazın içine girdi ve kendini kastrasyon kayasına çarptı. Donc Lacan a répondu à cette impasse freudienne en introduisant dans sa théorie un point qui est au-delà de la logique phallique. İşte bu Freudyen çıkmaza Lacan fallik olanın ötesinde, fallik mantığın ötesinde bir yanıt yürüttü. Voilà. Pour Lacan, il n'y a pas de signifiant qui puisse définir le sujet. Lacan açısından bir özneyi tanımlayabilecek bir gösteren yoktur. Car il y a toujours un signifiant qui échappe. Çünkü daima her zaman
öfkeden kaçan bir gösteren vardır. Il y a toujours un signifiant qui manque pour définir le sujet dans le lieu du grand autre trésor des signifiants. Büyük ötekini gösterenlerin hazinesi olarak düşünürsek, büyük ötekinin mahallinde daima kendini tanımlamak gerektiğinde eksik olan bir şeyler olur, eksik olan bir gösteren olur. C'est ce que Lacan a appelé S de grand tabaret. İşte Lacan bunu şöyle yazıyordu, bu tarif ettiği şeyi. S üzeri çizili, parantez içinde A. Bu A büyük ötekiydi. Büyük ötekinde bir gösterinin eksik olmasına bu şekilde yazıyor. Là-bas, c'est sur le A, non sur le S. Çok yakalamışım aslında yazarken. Et on comprend pourquoi, puisque Lacan a fait le sujet, ça c'est le lieu de l'autre trésor du signifiant. S süje özneyi yazıyor Lacan buraya. A büyük öteki gösterenlerin hazinesi, gösterenlerin olduğu yer. Et dans ce lieu du signifiant, il y a toujours un trou qui fait que on ne peut attraper un signifiant qui échappe. Ama bu büyük ötekinin tarafında gösterenlerin olduğu yerde her zaman bir delik var, bir boşluk var ve orada yakalanamayan bir şey var, yakalanamayan, ele geçirilemeyen bir gösteren var. Donc le sujet, quand il va chercher un signifiant au lieu du grand autre, trésor du signifiant, Ne zaman ki özne, süje, büyük ötekine doğru gider, ona muhatap alır, orada bir göstereni arar. il tombe sur un signifiant qui manque, toujours, Her zaman bir şeyin eksik olduğu, bir gösterinin eksik olduğu bir yere çarpar. et il lui donne une signification pour se construire. Ve kendine bir anlamlandırma için oradan bir anlam alır. Et ce trou dans le grand autre, c'est ça qui fait la barre sur le grand autre. İşte büyük ötekinde böyle bir eksik olduğu için, böyle bir delik olduğu için büyük ötekinin üzeri çizilir. Donc, c'est l'élaboration de la définition de la femme qui a amené Lacan à l'élaboration de l'hystérique. İşte Lacan'ı kadının tanımı ve onu değerlendirmek, onu ele almak, histeriyi de tanımlamaya yöneltti. C'est ainsi que Lacan a défini l'hystérique qui se mesure à l'impossible définition de son sexe. Histerik şu ölçüde tanımlanabiliyor. Bir tür imkansızlık düzeyinde. Kendi cinselliğine dair tanımlamaları bir imkansızlık. Ce que Lacan appelle hors sexe. O yüzden cinsellik dışı diyor Lacan. Hors sexe, mais que peut-être on peut écrire en turc, non? Cinsiyet dışı. Ya da cinsel dışı da oluyor bazı şekilde. Hors sexe, ça veut dire hors signifiant phallique. Yani bu şu demek. Fallik bir gösterenin dışında. Bir cinsiyeti yok demektir. Fallik bir gösterenin dışında demek. C'est-à-dire que la femme, quand elle va chercher le signifiant qui définit son sexe, elle va tomber sur le vide, sur ce qui ne peut se signifier, sur grand S de grand tabaret. Yani kadın kendi cinsiyetini tanımlamaya çalıştığında işte burada çizili olan o boşluğa düşecek. Yani bir gösteren olmayacak ki onu tanımlayabilsin. Yani fallüse tabi olarak tanımlayabilsin, fallük mantıkta tanımlayabilsin. C'est ça son hors sexe et hors signifiant phallique. İşte cinsiyet dışı olması demek, fallik gösteren dışında olması demek. O yüzden A'nın yani büyük ötekinin üzeri çiziliyor. O eksik, o gösteren eksik. Et c'est ça, alors maintenant je vais citer des formulations de Lacan pour qu'on comprenne bien à quoi ça renvoie. Bunun neye işaret ettiğini
daha iyi anlatabilmek için şimdi size Reda'nın bazı alıntılarını söyleyeceğim. Lacan dit cette fameuse formule étrange qui est que la femme se mène dans l'autre. Se mène dans l'autre. Je ne sais pas si on peut l'écrire, c'est elle se mène, voilà, dans l'autre. Est-ce que ça s'écrit en turc ça? Ou alors sinon aussi une deuxième formule, c'est que elle âme l'âme. Et l'âme, c'est l'âme d'Aristote. Hein? Et le même, c'est le même qu'on retrouve dans le miroir, le double du miroir, le même qu'on ne peut pas symboliser. Comment ça peut se faire? Birinci cümleyi şöyle çevirebiliriz. Lacan benzerden bahsediyor, aynadaki benzerden bahsediyordu ayna evresinde. Histerik, büyük ötekinde kendi benzeriyle birleşir, kendi benzeri gibi olur. İkinci cümleye gelince yine bir kelime oyunu var, aynı kelime tekrar ediyor farkındaysanız. Am Fransızca ruh demek ve bu Aristo'dan gelen bir ruh. Yani histerik, ruhu sevendir gibi bir kelime oyununu da içeriyor. Ruhla ilişkili olandır gibi. Voilà. Un petit peu de définition de cette chose. D'accord. Pas facile à traduire. C'est ça. Réfléchir plus. Oui, c'est ça. Si je peux me permettre pour traduire et c'est même, il faut reconnaître qu'en français, même, c'est un rapport à aimer. Oui, ça j'ai fait. Ah, oui. C'est ça. Oui. Oui. Que c'est comme ça, aimer, et que Lacan, il a parlé de l'âme pour dire que l'amour, c'est quelque chose de l'âme qui ne peut pas se définir. Hein? Aşk için Lacan işte bu ruhla ilgili, am ile ilgili tarif edilemez bir şey olduğunu söylüyordu. O yüzden böyle bir kelime oyunundan bahsediyor. Eme, sevmek, lam, ruh, bir tür çok yakın, sadece bir harfle fark ediyor farkındaysanız. A, M, E, A, I, M, E. O yüzden böyle yakın bir kelime kullanıyor ruhla aşkın ilişkisini göstermek için. Donc Lacan dit précisément, elle âme l'âme chez son partenaire, chez l'homme. Hatta bu cümle şöyle devam ediyor. Partnerinde ki ruhu sever, istedik. Yani erkeklik. Donc, ça veut dire quoi? Que quand une femme veut faire un idéal avec un homme, Yani bir kadın bir erkekle bir ideal yaratmak istediğinde, voilà, quand elle veut faire un idéal avec un homme, la femme avec l'homme, hein, quand une femme avec l'homme veut faire un idéal, bir kadın bir erkekle bir bir olmak istediğinde, mesela Türkçe bu ifade iyi oluyor, bir olmak istemek diye bir şey var. c'est-à-dire que quand elle âme l'âme en faisant deux, Ve onun ruhunu sevdiğinde ve onunla iki kişi olduğunda, eh bien, elle fait 2 plus A. sonuç yani 1 artı 1'in sonucu 2 etmiyor. 1 artı 1, 2 artı arzu nesnesi olan A ortaya çıkıyor. Et qu'est-ce que c'est le A? Peki bu A nedir? C'est l'objet A Bu A nesnesidir, evet. qui est fait de réel. Bu gerçekten yapılmış, Lacan anlayıcı gerçekten yapılmış bir şeydir. Ce deux du couple, İşte bu iki kişinin oluşturduğu bu çift, il ne peut pas être un deux qui fait un. Mümkün değil ki bu iki kişinin oluşturduğu çift bir etsin. Puisqu'il a le A du réel. Çünkü her zaman gerçekten gelen bir A var aralarında ayrıca. Et ce A du réel,
il vient de quoi? Ve nereden geliyor bu A? Nereden çıktı? Il vient du fait qu'il y a un trou du réel dans le grand autre des signifiants. Gösterenlerin olduğu bu büyük ötekinin hazinesinin içinde bir delik var demiştik. İşte oradan o boşluktan geliyor. Il vient du fait que dans le grand autre, il est impossible de trouver une signification. Yani bu yüzden de o delik yüzünden bütün anlamları büyük ötekinde bulabilmek mümkün değil. Öyle bir yer yok ki bütün anlamlar orada bulunsun. Tout comme à l'âme, on ne peut trouver de signification. Yani işte ruhla ilgili olan, lamla ilgili olan her şeye aşikar bir anlam bulmak mümkün değil. Tout comme le même, on ne peut lui trouver une signification. Tıpkı bu benzer olanla ilgili ve tam bir açıklama bulunamayacağı gibi. Puisque le même, c'est justement cette référence dans le stade du miroir, où c'est l'image du même à laquelle on ne peut donner de signifiant. İşte bu ayna evresine referans veren bir kavram. Ayna evresinde aynadaki o imgeye ona tam olarak bir anlam bulabilmek, verebilmek mümkün değil. Ce petit a, on peut aussi le référer à ce que Freud avait défini de l'objet pulsionnel. Mesela bu A nesnesini anlamak için Freud'a dönüp baktığımızda Freud'un dürtü nesnesinden bahsetmesinden yararlanabiliriz. Que la pulsion prend son origine dans le sujet. Dürtü kendi kaynağını öznede bulur. Et que elle cherche un signifiant du côté du grand autre. Büyük öteki tarafında bir gösteren arar dürtü. Mais que le sujet, il ne peut trouver le but de sa pulsion qu'en contournant un trou. Ama ancak dürtü geri dönüp geri gelen bir şey olarak hareket eder. Ve özneye geri gelir. İşte bu geri dönüş kendi başına ortasında bir delik yaratır, bir boşluk yaratır. Bu geri dönüş hareketiyle bir boşluk oluşur orada. Et que dans l'objet pulsionnel, et bien finalement l'objet pulsionnel va se loger sur ce trou. Dürtü böyle işte kendi üzerine kapanan bir hat oluşturduğu için dürtünün nesnesi de işte gelip bu hattın içine, ortasına yerleşir. Eh bien, quand une femme va vouloir rencontrer l'homme, Ne zaman ki bir kadın bir erkekle karşılaşmak isteyecektir, quand elle va vouloir faire deux avec bir l'homme, erkekle iki kişi etmek isteyecektir, mais en faisant un, ileride bir olmak umuduyla, eh bien, elle ne va pas pouvoir faire un. ama bir türlü bir olamayacak. Pourquoi? Parce que ici, il y a le réel et il y a le vide. Çünkü arada böyle bir gerçek, Lacancı gerçek ve böyle bir boşluk var. Et elle va sans cesse tomber sur le vide de l'objet A. Ve A nesnesinin, gerçeğinin yarattığı boşlukla karşılaşacak. Qui est un trou, Ki bu bir deliktir. et c'est pour ça qu'elle va pouvoir faire uniquement 2 plus A. O yüzden bu matematiğin sonucu ancak 1 değil, 2 artı A olacak. Donc finalement, Lacan définit la femme Sonuç olarak Lacan kadını şöyle tanımlıyor. divisée Bölünmüş, entre le phallus fallusla şunun arasında bölünmüş. et le manque de signifiant dans l'autre. Üzeri çizili büyük öteki, büyük ötekindeki gösteren eksikliği. Bir kadını şöyle tanımlıyor o zaman Lacan. Cümleyi tam olarak baştan kurayım. Kadın fallusla büyük ötekinin üzeri çizilmiş olması arasında tanımlanıyor. Donc on voit là comment Lacan a repris la bisexualité de l'hystérique de Freud O zaman geri dönersek Lacan, Freud'un kadındaki biseksüalite, eşcinsellik, biseksüalite üzerine ne demişti? qui dans son fantasme fait à la fois l'homme, Ki kadının fantazisinde aynı zamanda bir erkek oluyordu. qui la force au rapport sexuel, Ki bu onu cinsel ilişkiye doğru harekete geçiriyordu.
et la femme qui est l'objet forcé par l'homme. Aynı zamanda bir kadın oluyordu ve erkek tarafından zorlanmış bir nesne haline geliyordu. Ça, c'était Freud. Bu Freud'tu. Et cette bisexualité de Freud, Lacan en fait autre chose. Freud'un bu biseksüelitesiyle Lacan bambaşka bir şey yaptı. Il dit que la femme s'inscrit dans la fonction phallique, Lacan dedi ki kadın işte bu fallik işlev içerisine yazılır. dans un rapport à la jouissance phallique, Fallik jouissansla ilişkilenir. mais elle a aussi un rapport à une jouissance supplémentaire qui ne peut se dire. Ama söylenemeyen ve gelmeyen farklı bir jouissansla, işte bu büyük ötekindeki eksik olmasından doğan bir başka jouissansla da ilişkilenebilir. Yani bir kadıncık iki tür jouissansdan oluşur. Ça, c'est ce que Lacan dit en 1952 dans le séminaire Encore. Bunu Lacan bize Ankor daha seminerinde söyledi. Voilà. Alors, Lacan dit en 1958 dans Propos directifs pour Congrès sur la sexualité féminine, Kadın cinselliği üzerine kongrede Lacan 1958'de şöyle demişti. que la femme a un rapport à l'homme Kadının erkekle bir ilişkisi vardır. qui est d'avoir une adoration pour l'amant châtré et l'homme mort, Kastre edilmiş, iyiliş edilmiş bir sevgili veya ölü bir erkeğe duyduğu hayranlıkla ilgili duygular, voire les deux en un. aslında Voire les deux. ikisini de bir kişide bulabilir. Quant à l'hystérique, İsteriye gelirsek, qui est fixée dans la revendication phallique, hein, dans le phallus, là, fallik hak iddia etme sabitlenmiştir. elle peut être dans la position de châtrer l'homme pour dire qu'il n'a pas le phallus et c'est elle qui l'a. Ve bu iyiliş edilmiş erkeğe onun bir fallusu olmadığı ama kendisinin bir fallusu olduğu konumundadır. Kendine böyle bir konum bulur istedik. Donc l'hystérique, vous avez déjà pu le voir dans votre clinique sans doute, Kendi kliniğinizde de şüphesiz histerik vakalarla karşılaşıyorsunuzdur. elle peut avoir cette position de châtrer l'homme. Bu kadınların erkekleri kastre etmek gibi bir konumları, bir tavırları olduğunu görmüşsünüzdür. C'est-à-dire qu'elle peut donner de la puissance à ce point-là de sa position. Kendi konumundaki fallik tarafa, fallus tarafına gücü yerleştirir. Mais elle peut aussi avoir une autre position, on le voit dans la clinique, Klinikte görürüz ki tabii başka bir konumları daha olabilir. qui est celle de revendiquer le phallus en châtrant l'homme, Erkeği kastre ederek, iyiliş ederek onu güçsüzleştirmek. donc ça c'est ce qu'on disait tout à l'heure, Ve fallus üzerinde bir hak iddia etmek ki bunu söyledik. et elle peut avoir aussi une autre position, İkinci bir pozisyonda şöyle anlayabiliriz. c'est d'être dans une soumission extrême à l'homme Erkeğe ekstrem düzeyde boyun eğicidir. pour lui reconnaître le phallus dont elle manque. Kendisinde eksik olan fallusu böylece tanımak ister. Kabul etmek ister, anlamında tanımak ister. Ces deux façons de faire, Bu iki yolu birden yapmak. c'est de boucher cette question du manque dans l'autre, dans le grand autre, Böylece bu büyük ötekindeki o eksik var diye o delik. Böylece o deliği tıkamış olur. pour combler ce manque par le phallus. Ve böylece o eksik olan şey fallusla tıkanmış olur. Orası fallusla, oradaki delik eksik giderilmiş olur. Je propose maintenant de cerner cette théorie à partir de cas cliniques. Şimdi klinik vakalarla işte bu teorik bağlamı biraz daha göstermeye çalışacağım. Car c'est déjà difficile de comprendre la théorie de Lacan, Zaten Lacan'ın teorisi yeterince anlamak açısından güç. mais c'est encore plus difficile de mettre en rapport la théorie avec la clinique. Daha da zor olan bu teoriyi klinikle bağlantılandırmak. Je donnerai donc l'exemple d'une femme qui, dans son analyse, Size bir kadının analizinden bahsedeceğim. Analizinde şöyle.
se formule à partir d'un rêve qu'elle se voit en tant qu'homme, auquel elle dit Rüyasında kendini bir erkek olarak görüyor ve şöyle söylüyor. Ne t'inquiète pas, tu vas arriver à te battre. Merak etme, endişelenme, kendini dövmeyi başaracaksın. Elle associe en disant Şöyle bir çağrışım getiriyor. qu'elle oscille tout le temps entre se battre pour saisir son désir et baisser les bras, abandonner. Hep kendisinde bir sağlıksız kavga içerisinde kendi arzusunu yakalamaya çalıştığında kendi kendini dövüyor. Ve ondan sonra da omuzlarını düşürüyor, yani bırakıyor. Arzusunun peşini bırakıyor. Lors d'un autre rêve, d'un deuxième rêve, Başka bir rüyada elle donne des documents qu'elle a écrits à un homme qui les mange, les documents. yazdığı belgeleri bir erkeğe veriyordu ve bu erkek o belgeleri yiyordu. Elle lui dit qu'un document, ça ne se mange pas parce que ça s'écrit et ça se lit, et il doit lire ce qu'elle lui a écrit. Adama diyordu ki bir belge yenmez. Bir belge yazılır sonra da okunur. Ve adam da ona diyor, adam ona şöyle diyordu, benim yazdıklarımı okumalısın. On comprend bien comment ce rêve traduit l'effet de l'analyse. Şimdi bu rüyada işte analizin nasıl etkisini, neye tercüme olduğunu, analizin etkisini görüyoruz. Qui est de donner à lire son inconscient à partir de l'écrit de son symptôme. Semptomunun nasıl yazıldığından yola çıkarak analizi ona bilinç dışında okumasına imkan sağlıyordu. Lacan dit bien, dans le séminaire encore, que l'inconscient se lit dans ce qu'ils sont dit. Lacan şöyle söylemişti, bilinç dışı okunur. Bilinç dışı nasıl yazıldığından yola çıkarak okunur. L'autre association de l'analysante est que cet homme a la tête aplatie dans le rêve, ce qui l'a fait penser à comment elle s'est aplatie devant son mari et qu'elle n'a pas pu lui écrire ces documents concernant la femme qu'elle est pour les lui faire lire, parce qu'elle a toujours baissé les bras pour soutenir son désir. Bir başka çağrışımda şöyle oldu. Bu rüyada bu adamın çok düz bir kafası vardı, düzleşmiş. Ve kendisinin de aslında onun karşısında dümdüz olduğunu ve onun bir türlü kocasının kendisi için nasıl bir kadın olacağına dair bazı şeyleri okumasının mümkün olmadığını söyledi. Ve bu yüzden de kendi arzusu karşısında daima bırakıyordu kendisini, tutmuyordu. Elle pensait ainsi garantir l'amour de son mari à son égard, en étouffant son désir, en obéissant à tout pour le soutenir comme homme dans son rapport au phallus. Bu sayede aslında kendisine göre eşinin aşkına sahip çıkmış ve onun karşısında tamamen ona boyun eğmiş oluyordu. Ama bu yolda da kendi arzusunu boğuyordu, öldürüyordu. Ama bu yolda bir taraftan da şunu sağlamış oluyordu. Phallus açısından kocasını desteklemiş oluyordu. Donc on saisit ici qu'il ne s'agit pas de l'hystérique qui châtre l'homme, mais au contraire, l'hystérique qui étouffe son désir pour montrer à l'homme qu'il a le phallus, lui donner le phallus dont elle manque. İşte burada kastre edici olan bir histerik görmüyoruz da burada daha çok erkeğin kastrasyonunu geçirmeye çalışan, ona fallusu vermeye çalışan bir histerik görüyoruz. Onu oradan çıkarmaya çalışan. Donc, il faut savoir qu'on a ces deux types d'hystériques, celle qui châtre l'homme et celle qui, on peut dire, se soumet et qui procure le phallus à l'homme. Voilà, qui procure le phallus à l'homme. Pas qui châtre, mais qui lui procure, qui lui donne le phallus. O zaman iki tip histerik olduğundan bahsedebiliriz. Birincisi iyiliş eden bir histerik.
erkeği iyi dişiden, bir diğeri de ona ne yapıp edip fallusu bulup buluşturan, ona veren, onun için var eden, ona sağlayan fallusu, erkeğe fallusu sağlayan bir istediğin varlığından bahsediyoruz. Toutes les deux façons sont une manière de faire un culte du phallus finalement. Her ikisi de bir fallus kültü yaratmayı sağlıyor. Her halükarda. Alors maintenant, on va voir comment cette analysante a commencé à se reporter de ce côté-là. Là, ce que je vous ai décrit, c'est cette position de donner le phallus à l'homme. Maintenant, on va avoir un autre rêve qui exemplifie comment elle tombe sur ce côté-là, parce que les élaborations du phallus sont un peu tombées et elle s'est reportée sur ce vide dans l'autre. Bu analizam için size işte fallusla ilişkisini, bu iki yol olduğundan bahsetmiştim. Bu yolun fallik tarafında neler olduğunu gösteren bir rüyayı anlattım. Şimdi size işte ikinci taraf, büyük ötekinin üzeri çizili olduğunda, orada gösterenler eksik olduğunda, yani boşluk olan tarafta geçtiğinde geçmesiyle ilgili olan bir rüyayı anlatacağım. Dans un rêve, elle a une moitié de visage dont la peau est déchirée et l'autre moitié de visage où il n'y a rien derrière. Rüyasında yüzünü görüyor. Yüzünün yarısının derisi soyulmuş, yırtılmış gibi. Öteki yarının arkasında hiçbir şey yok. Donc, qu'est-ce qu'on peut voir dans la peau qui est déchirée? Yırtık olan, soyulmuş olan cildin arkasında ne görebiliriz? On peut voir justement la chair déchirée de la castration. Ne görebiliriz o yırtık olan cildin arkasında? Yırtılmış olan, kastrasyonun yırtmış olduğu olan cildi görebiliriz. Quand elle paye le prix du sacrifice masochiste pour soutenir le phallus de son mari. Eşinin fallus açısından desteklemek için ödediği mazoşist bedeli görürüz. C'est ça la peau déchirée de son sacrifice du visage. İşte onun yırtılmış olan cildi bu bedeli gösterir, bu feda ettiği şeyi gösterir, ötekini desteklemek için. Et la moitié dans laquelle il n'y a rien derrière, Öteki tarafa geçersek onun arkasında hiçbir şey yok. eh bien justement c'est de se confronter au rien, au vide du trésor du signifiant dans lequel il manque un signifiant pour se définir. İşte öbür tarafta hiçbir şey olmayışı, biraz önce de anlattığım büyük ötekinde bir boşluk olması, gösterenlerin yetmediği, olmadığı bir yer olması, o boşlukla, yoklukla ilgili. Le rien derrière, c'est le rapport à l'âme, à ce qui ne peut se définir de l'âme. İşte bu ruhla ilgili, lam dediğim yakının, bu ruhla ilgili, tanımlanamayan, gösterenlerle tanımlanamayan. C'est le rapport au même du miroir qui est l'image insaisissable, le même dans le miroir. Madem ki bir aynadaki imge asla ele geçirilemez, asla yakalanamaz. O yüzden bu boşluk o aynı olanla, benzeriyle ilgili öznenin. Donc là, on peut dire que dans ce rêve, elle passe du culte du phallus. O zaman bu rüyada bu phallus kültünden, efsanesinden hors sexe, il n'y a rien. hiçe, orseks, cinsiyet dışı olana geçiyor. Elle commence à se m'aimer dans l'autre. Kendini ötekinde sevmeye başlıyor. Ama bu da bir sesleş. Kendini ötekinde sevmeye başlıyor dediğinde Fransızca aimer fiili diyor. Ama bunu söylediğinde yakın aynı zamanda men, aynı evresine benzere de gönderme yapmış oluyor. Dans le rapport à son mari, elle commence à aimer l'âme. Aynı zamanda yine emeğe başka türlü de sesleşmiş şey biliyor. O ruhu sevmek dediği zaman bunu yapabildiğinde bu tarafa aynı zamanda da o ruhu, karşısındaki ruhu sevebilmeye başlıyor.
C'est de cette manière qu'elle a pu se détacher du culte du phallus Bu yolla işte bu fallus efsanesinden ayrılabildi. pour se mesurer au signifiant qui manque dans l'autre Kendini böylece gösterenlerin eksik olduğu büyük ötekiyle hesaplaşmasını yapabildi. pour être à la rencontre de son désir de femme pour un homme. Ve bu şunu sağladı, bir erkek için kendisinin kadın olarak arzusuyla karşılaşması. Et c'est comme ça que Lacan appelle la syncope phallique, ce qui est en jeu dans une analyse. La syncope. Lacan o yüzden de bir analizde bir senkop olduğundan bahseder. Fallik, fallusla ilgili bir senkop. Senkop bayılma demek biliyorsunuz. Tıpta da kalple ilgili senkop oluyor. O kelimeyi işte bir tür düşme, bayılma, fallik anlamda bir tür düşme olduğunu söylemek için kullanıyor. La syncope phallique, c'est le phallus qui s'évanouit finalement. Donc, Fallik bir senkop olması demek, fallusun bayılması demek. le phallus tombe en syncope. Bir senkopla düşmesi demek. Alors qu'avant, c'était l'hystérique qui tombait en syncope, en sa crise. Hatırlarsanız kendi krizlerinde önce isterik kendisi bayılıyordu. Et pourquoi elle tombait en syncope et elle s'évanouissait? C'est par adoration du phallus. Niye o zaman bayılıyordu isterik? İşte o fallusa olan hayranlığındandır onun ayılıp bayılması. Elle avait mis le phallus tellement en adoration qu'elle disparaissait. Öyle bir büyülenmeydi ki fallusun karşısında histeriğin hayranlığı onun karşısında kayboluyordu. Ça veut dire qu'elle avait fait du phallus de l'homme le un tellement idéal Erkeğin karşısında öyle mükemmel, öyle ideal bir yaratıyordu ki qu'elle disparaissait comme sujet, elle s'évanouissait devant le un idéal. o bir ideal birin karşısında histerik özne kendisi kayboluyordu, siliniyordu, yok oluyordu. Alors que l'analyse, justement, elle permet quoi? Peki analiz o zaman tam olarak neye yaradı? Elle permet à l'hystérique de faire avec le partenaire deux. İki tane partnerin oluşturduğu iki kişi oldular. En laissant la place au petit a qui est logé dans ce trou de l'absence du signifiant dans l'autre. Büyük ötekindeki gösterenlerin eksikliğinden ortaya çıkan, yukarıdaki o dürtü şemasının içine yerleşen o boşluğun içine bu A'nın yerleşmesine izin verdi analiz. Arzu nesnesinin yerleşmesine izin verdi. 2 artı A oldu. Voilà. On peut le dire encore d'une autre manière, que finalement une analyse amène à quoi? O zaman son olarak ne söylenebilir? Bir analiz neyi sağlar son taklitde? Au soulèvement du voile du phallus qui bouche le réel. Gerçeği tıkayan fallusun o örtüsünü kaldırmayı sağlar. Örtünün altında gizli fallusun gerçeğin içindeki deliği tıkamasını ortadan kaldırır. Et ce réel-là, c'est quoi? Peki burada bahsedilen gerçek nedir? C'est le réel de la femme qui n'a pas de signifiant pour se définir. Bir kadının kendini tanımlaması için gösteren olmamasıdır. Mais aussi le réel du rapport sexuel qui n'existe pas. Cinsel ilişkiyi tanımlayan bir gösteren olmamasıdır. Yani cinsel ilişkinin mevcut olmamasıdır. Cinsel ilişki yoktur Lacan'ın formülüydü. Et auquel on donne des fictions. Çünkü bunun yerine işte o böyle olduğu için bir sürü kurgu koyarız. Mais ce sont ces fictions qui créent les symptômes. Ama bu kurgular işte bunlar semptomların oluşmasına sebep olur. Donc c'est ainsi que dans une analyse, pour une hystérique, l'identification phallique se perd, tombe. Bir analizin sonunda histerik için fallik özdeşleşmeler düşer, kaybolur. Je peux donner l'exemple d'une femme Size bir kadın hastadan bahsedebilirim. qui s'était beaucoup construite autour du signifiant de la barre. De la barre. Et la barre, c'est ça la barre. C'est voilà. Bu kadın için
birçok gösteren belli bir gösterinin etrafında yerleşiyormuş, konumlanıyormuş. O temel gösterende bir sopa ya da çubuk verebilir. Ha, evet, var. Çizgi, sopa, çubuk. Elle disait par exemple qu'elle se mettait la barre haute pour réussir. Ha, çıta mesela, çıtayı yukarı koyuyordum diyor. Bu kadın. Pour sauter les barres des obstacles. İşte engellerin yarattığı çıtaları atlamaya çalıştığını söylüyor. Voilà. La barre avait aussi la fonction de lui permettre de sentir ce qui faisait support à son corps. Aynı zamanda işte bu çıtalar onun kendisine bir tür destek de sağlıyormuş. Destek hissetmesine, öyle bir sınırın olması, öyle bir şeyin olması. Comme par exemple dans les exercices effectués à la barre dans la danse classique pour lui assurer un bon maintien de sa posture. C'est ça le support. Mesela kendi postürünü düzgün tutması için klasik danslarda da böyle bir çıta kullanılır ya, onu tutarak kendi postürünü sağlar. İşte öyle bir destek sağladığını söylüyormuş aslında. Elle avait une mère plutôt effacée. Tek bir silik bir annesi vardı. Et un père qui se situait toujours comme perdant dans son rapport à la castration avec les autres hommes. Başka erkeklerle olan ilişkisinde kastrasyondan ötürü oldukça kayıp bir babası vardı. Elle a donc pu élaborer, dans son analyse, comment elle se disputait avec son père dans son adolescence pour faire l'homme elle-même. Kendisinin ergenliği boyunca babasıyla nasıl kavgalara giriştiğini anlattı. Böylece kendisi bu kavgalarda bir erkek oluyordu. Elle disait que c'était une manière de réhabiliter son père en lui donnant le phallus. Aynı zamanda bu kavgalar ona göre babasına phallüsü vermekte, babasını rehabilite etmekte işe yarıyordu. C'était une façon de lui dire « Fais voir comme tu es un homme » pour qu'elle puisse lui donner le phallus, pour que sa mère soit désirante de son mari. Et ensuite, pour s'inscrire comme fille, identifiée à cette mère. Babasına sanki bak sen de nasıl bir erkek olabiliyorsun demek içindi bütün bunlar. Böylece babasına onda eksik olan tablosu verebilecek, böylece annesinin arzuladığı bir adam olabilecek babası ve bunun sonucunda kendisi de bir kız olarak annesiyle özdeşleşebilecekti. C'est en passant par ces différentes symbolisations de sa position oedipienne qu'elle a pu se reporter sur l'énigme et l'indéfinissable de son sexe, et ainsi approcher le vide de son support, le vide de la barre qui la soutenait dans la danse classique. İşte bu yolda, yani birbirinden farklı simgeselleştirmeler kullanarak kendi ödipusunu, bu kadın şuna gelebildi. Kendisiyle ilgili bir gizeme, kendi cinsiyetine dair düşünülemez, ele alınamaz olana geçebildi bu yoldan geçerek ve bu bir boşluğa, bu konudaki bu boşluğa yaklaşabildi. Bu boşluk işte başından beri kullandığı o çıta ile de ilgiliydi. O çıta işte onu tutuyordu. Aynı klasik dansta onu düzgün bir postürde tuttuğu gibi. Ce n'était donc pas étonnant que dans son analyse, elle soit passée par des rêves de cataclysme, tremblement de terre, un d'effondrement des maisons qui donnait à voir des tuyaux dans les sous-sols. Voilà. Rüyalarında hiç de şaşırtıcı değildir ki depremler, yıkılmalar, evlerin çökmesi, evler çökünde ortaya çıkan bir takım borular görüyordu. Donc on saisit là comment elle passait par des syncopes de la fonction phallique. İşte burada bu fallik senkopu görüyoruz. Fallusun nasıl düştüğünü görüyoruz. Comment elle dénudait son identification, je l'ai pas marqué, homosexuelle, pour tomber sur le hors-sexe. Bu cinsiyet dışı tarafa geçebilmek için erkekle olan homoseksüel özdeşleşmelerin nasıl çözüldüğünü, nasıl azaldığını görüyoruz. Voilà. Puisque finalement, hors sexe, ça s'écrit comme ça d'ailleurs, directement. Hors sexe, c'est le signifiant qui manque dans l'autre.
bu cinsiyet dışı olan, işte bu eksik olan gösteren olan yere yerleşiyor. Hors sexe, c'est hors signifiant phallique, en dehors du signifiant phallique. Cinsiyet dışı demek, fallik gösteren dışı demek. Donc ça, c'est la position hors sexe. İşte burası o cinsiyet dışı olan konu. Et Lacan disait que l'hystérie, que la femme est divisée entre le hors sexe Lacan kadının cinsiyet dışı olanla et le phallus, fallus arasında, puisque le sujet, quand il rencontre le signifiant qui manque dans l'autre, Lacan fallusla kadının cinsiyet dışı olmasının arasında kadının bölündüğünü söyler. quand elle rencontre l'impossible de définir son sexe, Ne zaman bir kadın kendi cinsiyetini tanımlamanın imkansızlığını fark eder, elle a une façon de se défendre de ça ou de combler ce vide kendini buna karşı savunmak ya da bu boşluğu doldurmak için dans l'identification phallique, fallusla olan özdeşleşmeye girer. dans le faire l'homme, Böylece erkek gibi yapar, erkek olur. que Lacan écrit homosexuel, que c'est la position homosexuelle de la femme. Fransızca erkek kelimesi homme diye yazılıyor. Homme, H-O-M-E-E. Yani bu homoseksüel kelimesinin içinde Fransızca erkek kelimesini buluyorsunuz. O yüzden böyle bir kelime oyunu yapıyor. Voilà, donc c'est le faire l'homme, c'est pour ça qu'il écrit homosexuel avec deux M. Normalde homoseksüel tek M ile yazılıyor. Ama iki M ile yazılıyor ki işte kadının erkek gibi yapması, histerik kadının homoseksüel olması ile ilgili. O erkek gibi olmayı seçmenin bir tür kelime oyunuyla ifadesi. İki M ile yazılıyor. Voilà, ce qui n'a rien à voir avec homosexuel d'aimer une autre femme. Başka yani bizim gündelik dilde kullandığımız bir kadının başka bir kadının sevgilisi olması homoseksüellikle bunun hiçbir ilişkisi yok gördüğünüz gibi. Donc finalement, cette patiente hystérique, qu'est-ce qu'elle a fait dans son analyse? Peki bu hasta analizinde son olarak ne yaptı? Elle a élaboré la cause de son désir de faire l'homme. Kendisi için bir erkek gibi olmak arzusunu gerçekleştirdi. Qui allait dans la construction de son Oedipe. Bunu gerçekleştirmedi, bunu çalıştı ki bunun Oedipus'uyla ilişki içindeydi. Puisque en se disputant avec son père, en faisant l'homme avec son père, Babasıyla kavga ederek, böylece onun erkek olmasını sağlayarak, elle procurait un homme à sa mère. annesi için bir erkek sağlamış oluyordu. Voilà. Elle rendait son père encore plus homme Böylece babası daha bir erkek oluyordu. pour que sa mère puisse avoir un désir pour son père. Böylece annesi de babası için arzu duyabiliyordu. Et que pour elle-même comme fille, elle puisse s'identifier à sa mère, désirant son père. Babasını arzulayan bir anneyle böylece özdeşleşmiş oluyordu. C'était ça ses obstacles dans sa position oedipienne. İşte onun ödipal krizde, ödipal dönemde zorlandığı, sorun yaratan noktalar bu analizde bunlar. C'est comme ça qu'elle a pu métaphoriser ce qui n'était pas métaphorisé de son Oedipe dans son analyse. Kendisi Ödipus boyunca metaforize edemediği noktaları simgeselleştirebildi. Et après toute cette phase de métaphorisation, Bütün bu metaforlaştırmadan sonra elle a pu faire un virage böylece bir viraj alınabildi. sur, comment on peut le dire, sur la syncope de la fonction phallique. Fallik fonksiyonunun senkopunu sağlayan bu viraj alınabildi. Et c'est comme ça que ce qui pouvait la soutenir et lui servir de support comme sujet, hein, comme support,
ça a pu tomber. İşte bu özne, üzeri çizili öznenin altında görüyorsunuz bir çizgi var. Bu hasta çitadan bahsediyordu. Hep bir çita vardı, bir çubuk, bir tahta. İşte o düşebildi artık, onu bırakabildi. Parce que ce support qui la soutenait était constitué d'identification au phallus. Onunla bahsettiği çita, onun fallik özdeşleşmelerinden kurulmuştu. Et c'est pour ça que les effondrements des maisons qui montraient les tuyaux dans les sous-sols, hein, ça montrait comment il y avait la chute des identifications phallus et qui tombait sur ce qu'il y a en dessous des maisons, ce qu'il y a au-delà du phallus, et c'est ça qu'elle a pu atteindre dans l'analyse. Bu analizde sadece evler yıkılıp işte depremler olmadı, aynı zamanda işte binaların daha altındaki şeyler de çöktü, yıkıldı. Yani bazı özdeşleşmeler çöktü, yıkıldı, fallik özdeşleşmeler. Sadece fallik özdeşleşmelerin yıkılmasından da öteye gidip işte bu iki yoldan o boşluk tarafındaki tarafa doğru da ilerledi. O borulara kadar yıkıntıları görmesi, bu ikinci yüzünü de görmesi, oraya da ilerlemesinin bir göstergesi. Voilà, donc je m'arrêterai là pour laisser la place aux questions. Sorulara yer bırakmak için burada duruyorum. Sunumla ilgili genel bir soru sormak istiyorum. Histeri ilgimizde böyle sürekli karşımıza böyle kadın karikatürü çıkıyor. Böyle histeri erkek nasıl oluyor yani biraz onu sormak istiyorum. J'ai une question qui n'est pas exactement liée à votre présentation, mais votre présentation m'a évoqué. En général, quand on parle de l'hystérie, on parle toujours des femmes, mais parfois on parle d'une façon un petit peu dramatique ou comique quand on dit hystérique. Mais de l'autre côté, je suis un peu curieuse de ce que l'hystérie chez les hommes. Oui, c'est une bonne question. C'est une bonne question parce qu'on trouve bien sûr de l'hystérie chez les hommes. Evet, bu iyi bir soru. Tabii ki erkeklerde de histeri oluyor. Et alors, c'est une vaste question, hein. Je vais essayer d'y répondre de façon un peu rapide quand même. Çok geniş bir soru ama ben biraz hızlı bir şekilde yanıt vermeye çalışacağım, mümkün olduğu kadar. Donc, qu'est-ce qu'on retrouve chez ces hommes pour dire qu'ils sont hystériques? Finalement, c'est une première question. İlk sormak gereken şu, bir erkekte histeri olduğunu söyleyebilmek için ne bulmak gerek? Ce sont des hommes qui se sont structurés par rapport à un désir insatisfait. Temel olarak tatmin olmamış bir arzu çevresinde şekillenmiş bir yapı söz konusu olmalı. Ils se sont mesurés par rapport au manque. Eksikle ilişki içinde oluşmuş olmalı bu yapı. Pour laisser leur désir insatisfait et se dire que, comme ça, leur désir était à distance de l'autre absolu, du grand autre posé en absolu. Kendi arzularını bir taraftan tatminsiz bir arzu halinde bırakırken bir taraftan da büyük ötekini mutlak bir büyük öteki statüsüne taşımış olmalılar. C'est-à-dire que contrairement au sujet obsessionnel, Obsesyonel bir özneyden farklı olarak qui lui mesure son désir en lui donnant, en lui procurant des objets phalliques, çünkü obsesyonel bir isteği kendi arzusu için fallik nesneler edinir, toplar. L'hystérique nourrit son désir d'une autre manière, Histerik arzusunu farklı bir şekilde besler, histerik bir erkek. en disant que c'est l'autre absolu, le grand autre absolu situé à l'infini qui va avoir les objets phalliques. Sonsuzluk
mutlulukta var olan, ulaşılamaz olan, o mutlak büyük öteki, o bütün fallik nesnelerin sahibidir. Mais qu'en attendant, il en manque le sujet hystérique. Il manque d'objets phalliques. Histerik özne, bütün bunlardan mahrum, bekler, oturduğu yerde bekler. Et donc, cela veut dire que dans la position oedipienne, le sujet s'est construit différemment entre l'obsession et l'hystérique. Bu da şunu söylemeye yarar, Ödipus açısından farklı şekilde kurulmuştur görünümler. C'est-à-dire que le petit garçon, si on prend l'hystérique homme, Eğer histerik bir erkeği ele alırsak, bu küçük erkek çocuğu, dans son Oedipe, pour posséder la mère, Ödipus'ta annesine sahip olmak için, eh bien, il s'est mesuré dans une identification au père babasıyla bir özdeşleşme kurmuştur. à celui qui n'allait pas rivaliser avec le père en lui confrontant des objets phalliques et en lui disputant des objets phalliques. Babasıyla yüzleşme içine girmemiştir fallik nesneleri kullanarak böyle bir erkek çocuk. Il s'est mis dans une position à côté de la position frontale au père. Babasının karşısında olmamıştır. Onunla bir rekabet içine girmemiştir. Et il s'est mis du côté de la position de il manque d'objets phalliques, mais il les récupérera un jour dans l'autre absolu situé à l'infini. Tamam, onda o nesneler yoktur, o fallik nesnelerden mahrumdur. Ama ileride, gelecekte, ötede bir yerde mutlaka onları alacaktır diye görür. C'est comme ça qu'il s'est mesuré au père dans son Oedipe pour posséder la mère. O yüzden de kendi Ödipus'unda anneyi almak için babayla bir rekabete girmemiştir. Donc il y a des hommes hystériques aussi qui se construisent sur le même mode que la femme hystérique. Hein. Yani aynı histerik kadınla aynı biçimde kurulmuş bazı erkek histerikler söz konusudur. Au lieu de forcer l'avoir phallique de cette position, Yukarıda bu fallusun yazıldığı pozisyon, ils se sont plutôt posé la question de qui suis-je comme homme? yani yukarıda bu fallusun olduğu yerde olmaktansa aşağıda ben nasılım erkek olarak? En rapport avec ce qui manque dans l'autre. Özellikle de büyük ötekindeki eksikle ilgili olarak bu soruyu sorarlar. Et donc, ce qui me constitue, ce sont des objets qui me manquent. Beni ifade eden, beni tarif eden şey bendeki eksik nesnelerdir, eksik şeylerdir. Et je vais mettre l'autre qui ne manque pas mais qui a, je vais le mettre très loin au fond. Ve bu eksikleri olmayan o büyük öteki de o çok uzaklarda, o ötededir. Et un jour, il aura les objets dont je manque. Ve o neye sahip değilsem, ne bende eksikse onlar ileride olacak, ileride. Par, non pas l'autre femme, mais l'autre homme, justement. Il va passer par l'autre homme. Başta öteki kadın aracılığıyla değil ama öteki erkek aracılığıyla olacak. Il va procurer les objets phalliques à l'autre homme pendant que lui, il va garder son désir insatisfait. Kendi arzusunu tatminsiz olarak ayakta tutarken bu nesneleri öteki erkeğe sağlayacaktır, ona verecektir. Onu edinmesine yardım edecektir. İsteğin bisikletlerliğinden bahsettiniz. Öncelikle çok teşekkür ederim. Sizden çok verimliydi. Je voudrais vous remercier pour cette présentation très bénéfique. Vous avez évoqué la bisexualité chez l'hystérique. Şunu sormak istiyorum. Şimdi fallusmuş gibi yapmak ve fallusa sahipmiş gibi yapmak diye terimler önceden. Je voudrais un petit peu vous demander sur ce qui est être le phallus et avoir le phallus.
Yani bu biseksüellikteki bu erkekmiş gibi olması, fallusa sahipmiş gibi yapmak kategorisinde değerlendirilebilir mi? Est-ce qu'on peut confondre que faire l'homme, c'est avoir le phallus? Oui. Est-ce qu'on peut articuler comme ça? Böyle bir şey söylenebilir mi? Est-ce qu'on Yoksa peut dire de cette alakasız façon şeyler? ou ce serait pas très bien de l'articuler de cette façon? Et être phallus, O zaman phallus sahip olmak ile phallus olmakla ilgili mi olacak? Mesela o da işte biraz önce söylediği gibi fallusu erkeğe fallusu sağlayan kadın olduğunda erkeğe fallusu olmalı. Être le phallus serait dans ce cas quand elle serait la femme qui procure le phallus pour l'homme. Ya da işte erkeği kastre eden kadın da fallusa sahipmiş gibi yapan kadınları. La femme qui fera peut-être, si j'ai bien compris, la femme qui fait comme si qu'elle a le phallus, oui, sera la femme qui préfère de châtrer l'homme. oui, Dans ce cas. oui, c'est ça. Evet. Oui, je vais répondre. Cevap vereceğim. Oui, oui, elle est importante comme question. Evet, bu önemli bir soru. Parce que peut-être on va répondre un peu qu'est-ce que c'est être le phallus et avoir le phallus pour Lacan. Şuradan başlamak iyi olur. Lacan'da phallus olmak ve phallusa sahip olmak ne demek noktasından başlamak iyi olur. Parce que justement, pour un sujet, de passer de la position d'être le phallus à avoir le phallus, c'est s'inscrire dans la névrose. Bir özne için phallus olmaktan phallusa sahip olmaya geçmek, bu nevrozdan bahsetmektir. Puisque Lacan dit bien que tout enfant occupe la place d'être l'objet phallique de la mère. Çünkü Lacan diyor ki her çocuk, bütün çocuklar annenin fallik nesnesi olması konumunda olurlar başta. Ça, c'est être le phallus. Bu phallus olmaktır. Et ensuite, l'enfant s'aperçoit qu'il ne peut pas être le phallus de la mère. Ama bir noktada çocuk fark eder ki annenin phallusu olamaz. Pour la bonne raison que c'est le père qui a le phallus İyi ki de öyle ki zaten babanın phallusu vardır. et que la mère aime le père, aime son mari pour le phallus qu'il a et qu'elle n'a pas. Ve anne babayı sevmektedir. Babayı phallusa sahip olduğu için sever. Kendisinin olmayan phallusa o sahip olduğu için onu sever. Donc, c'est quand l'enfant s'aperçoit de ça qu'il passe de la position d'être le phallus à avoir le phallus. İşte bu onu phallus olmaktan phallusa sahip olmak tarafına geçirir. Et c'est là qu'il rentre dans l'Oedipe. Ve böylece Ödipus'a girer. En disant, pour le garçon, moi, je veux avoir ma mère, prendre ma mère à mon père, je crains la castration et donc du coup je m'identifie à mon père, j'abandonne ma mère et je m'identifie à avoir le phallus comme mon père. Çocuk annesini istemektedir, babasından onu almak ister. Ama bu kastrasyon tehditinden ötürü babasıyla özdeşleşmeyi tercih eder ve der ki tamam annemi almanın peşini bırakıyorum ve babamla özdeşleşeceğim. Et ensuite, la petite fille s'introduit dans le phallus d'une autre manière, c'est de s'apercevoir qu'elle n'a pas le phallus et elle s'introduit dans l'Oedipe et elle sort de l'Oedipe selon l'équation symbolique. Je ne veux plus le phallus, mais je veux un enfant du père. Kız çocuğa gelirsek, kız çocuk da Ödipus'a girer ve phallusu olmadığını bilir ve bu Ödipus'tan çıktığında tamam benim bir phallusum yok ama benim de bir çocuğum olabilir formülasyonuyla çıkar. Donc, là, c'est être et avoir le phallus avec la position freudienne dont Lacan est parti. Lacan'ın da yola çıktığı Freud'un işte Ödipus'la ilgili olarak tanımladığı phallusa sahip olmak ve olmamak budur. Et ensuite, Lacan a fait cette articulation-là.
Ve buna işleyen biraz önce anlattığım bu artikülasyonu eklemlemeye gelecek. Donc, avoir le phallus pour Lacan, ce serait quoi? Ce serait comme vous le dites, c'est faire l'homme. Lacan için fallusa sahip olmak ne demektir? Sizin de söylediğiniz gibi erkek olmak, erkek gibi yapmaktır. Alors, la femme qui procure le phallus à l'homme, on peut se demander, en effet, si c'est une manière d'avoir le phallus ou d'être le phallus. C'est un peu votre question, hein, c'est ça? Bir kadının bir erkeğe fallusu sağlaması, sizin sorunuz biraz bununla ilgiliydi. Fallusa sahip olmak mı olacak, fallus olmak mı olacak? La femme qui procure le phallus à l'homme, elle est dans une position où elle voudrait que l'homme ait le phallus, mais pour elle, c'est une manière de l'avoir quand même. Bir kadının bir erkeğe fallusu sağlaması, bir şekilde aslında fallusa sahip olması anlamına gelir. C'est une manière de l'avoir, mais en se faisant manquante. Kendini hem de eksik tutarak ona sahip olması anlamına gelir. C'est-à-dire, elle accentue son manque phallique, mais c'est pour accentuer qu'au moins, il y aura l'autre elle-même un peu, qui est l'homme, qui aura le phallus. C'est une identification à l'homme quelque part. Bu erkekle bir özdeşleşme aslında. Kendisi sahip olmayacak ama ötekine verecek ve kendini eksik tutmaya devam edecek. D'ailleurs, dans le rêve, cette patiente, elle s'était rêvée en homme, hein, et à l'homme qu'elle était dans le rêve, elle lui disait « Tu vas pouvoir te battre ». Bu rüyayı hatırlarsanız bir erkek olarak uyanıyordu ve kendini dövebileceksin diyordu. Donc, procurer le phallus à l'homme, dans une soumission, c'est aussi être dans la logique d'avoir le phallus. Erkeğe fallus sağlamak o yüzden bir yandan ona tabiyet ifade ederken bir taraftan da fallusa sahip olmayı sağlamaktadır. Alors, qu'est-ce que ce serait être le phallus finalement? O zaman sonuç olarak fallus olmak nasıl olacak? On pourrait dire que c'est être l'objet phallique de l'homme. Erkeğin fallik nesnesi olmak anlamına gelecek. Une femme qui voudrait être l'objet phallique de son mari. Bir kadın kocasının fallik nesnesi olmak ister. Qui voudrait être son phallus. Onun fallusu olmak. Quand on pense aux hommes qui aiment avoir des belles voitures ou des belles femmes, on peut dire, ce sont des substituts de son phallus. La femme est un substitut de son phallus. La voiture est un substitut de son phallus. Biliyorsunuz bazı adamlar vardır, çok güzel arabaları severler. Bu onların fallusunun yerine ikame eden şeylerdir. Bazılarında o ikameler onların yanında duran kadınlar olur. Onlar işte bir tür ikamedir, fallus niyetine bulunur. Ce n'est pas pour rien d'ailleurs que dans les publicités de voitures, on voit des femmes qui sortent des voitures grandes, voilà. Boşuna değildir ki araba reklamlarında hep arabalardan çok güzel kadınlar çıkar. Donc ça, ce serait une conception qu'on relierait à ce texte du congrès de la sexualité féminine. Hein? Kadın cinselliği üzerine olan o kongreye bağlantılandırabileceğimiz bir mesele bu. Que la femme serait le phallus de l'homme et que justement, elle, dans sa mascarade, elle emprunterait la mascarade, elle la référerait à des images phalliques, à renvoyer des images phalliques à l'homme. Voilà, la mascarade. Kadın bir tebdili kıyafet içerisinde, maskelerin içerisinde erkeğe ihtiyacı olan fallik nesneleri fallusu sunar. Et après, il y a une autre notion dans l'être, justement. Bon, il y a être l'objet phallique de l'homme. Erkeğin fallusu olmak, fallik nesnesi olmak meselesiyle ilgili bir nokta daha var. Et après, il y a être l'objet de désir d'un homme. Bir erkeğin arzusunun nesnesi olmak. Oui. C'est ça, l'objet du désir de l'homme. Et alors là, c'est pas être l'objet phallique. Bu arzu nesnesi olmak, fallik nesneden daha farklıdır.
puisque être objet du désir de l'homme, c'est être objet qui cause le désir de l'homme. Bir kadının erkeğin arzu nesnesi olması, onda arzu uyandıran bir nesne olması anlamına gelir. Et c'est être objet qui se loge à la place du trou dans l'autre. İşte o büyük ötekindeki o boşluğu dolduran bir nesne olmak anlamına gelecektir. C'est être quelque chose d'une interrogation qui va toucher le désir de l'homme. Bu sorgulama işte öyle bir yere varacak ki erkeğin arzusunu sorgulamaya yol getirecek. C'est occuper le vide dans l'autre, vide qui va toucher la cause du désir de l'homme. İşte burada bu boşlukta bir konu alabilmek, bir yer doldurabilmek, ötekinin, erkeğin arzusunu bir temaslara girebilmesine imkan tanır. Et c'est ça qui va faire que dans une analyse, l'hystérique va passer à la position d'une femme. Bu yüzden de bir analizde bir histerik bir kadının konumuna geçecektir. Qui va être à la place du vide dans l'autre qui va causer le désir d'un homme. Ve bu kadın işte bir erkekte bir arzu uyandırabilecek ve bu boşlukta yer alabilecek bir kadın olmak demektir. Donc voilà, on pourrait dire les différentes versions de l'avoir et l'être, le phallus. Finalement, votre question, elle a amené beaucoup de choses. İşte bu şekilde söylenebilir. Gördüğünüz gibi sorunuz çok şey ortaya çıkarttı. Başka bir soru var mı? Burada duralım mı yemek arası için? Tamam, peki kaçta